Talofa lava o tala mai Ausetalia le Radio Samoa. Ua agai sao faamatalaga a le Palemia o le atunuu Anthony Albanese i le faauluuluga o le kamupani kesi a le Santos i le latou upuia o le Malo i le faalavelave ane i le mataupu i le maketi mo malosiaga. Fai mai le Palemia o lona manatu o le faia o se faatusa o Ausetalia iā Lusia i le mataupu lenei o se tulaga le talafeagai tele, ae ona o le osofaia e Lusia o Ukraine lea ua mafua ai ona maua polofiti a lea kamupani kesi. Ua ia faasee ese foi nisi o popolega o lo o faapea mai o le tuuina o ni tapulaa i luga o le tau o suauu ma auaunaga faapea o le a afaina ai le auaunaga. Fai mai Albanese o pisinisi ia tau suauu ma kesi o le a faaauau pea ona maua a latou polofiti i le maketi faava-o-Malo. Pau le tulaga ua faalavelave ai le Malo ia malupuipuia mai Ausetalia mai ia tulaga. O le sa sa faia i le faia o le sauniga mo sitiseni i se isi lava aso e ese mai le aso 26 o Ianuari i Ausetalia nei, ua toe suia nei. O le Minisita e feagai ma le mataupu lea o Andrew Giles ua ia taua o le suiga la lea o le a faataga ai councils ona faia a latou lava sauniga i so o se aso lava mai le va o Ianuari 23 ia Ianuari 2029. Peitai na saunoa foi o le faamoemoe malosi o le Malo ia faia pea le aso 26 o Ianuari o se aso e filifili e le toatele mo le faatino ai o ia sauniga. E ui lea, ua faailoa e nisi o councils ua fai si taugata ona faatino nei ituaiga faamoemoe i aso malolo ona o le taugata, ma e faigofie ai pe a faatino o se tasi o polokalame e faia faalauaitele i le aso faapitoa mo Ausetalia. E oo mai le aso 9 o Tesema ua faamauina i lalo ifo ma le 98,000 talosaga ua faia atu mo sitiseni i Ausetalia nei. Ua taeao e atoa i ai le 40 tausaga talu ona amata faia suega o le manava, random breath testing, i Ausetalia i le Setete o Niu Sauelese. A o le i amata faalauluaina lea tulaga sa masani ona oo atu le aofai o tagata maliliu i luga o le alatele i le 1200 le tausaga pe sili atu foi, ma o i na amata faatulaga mai ai loa lea faiga e leoleo. I le 1982 na avea ai Niu Sauelese o se tasi o nofoaga i le lalolagi ma Ausetalia e amata faalauiloa ai le faia o le sueina o le manava. Talu mai lea taimi ua maitauina e leoleo le tele o le suiga i le aofai o le au maliliu i luga o alatetele ma faailoa lava i le eseesega o faalavelave e lipotia mai le auala. Ma fai mai le Sui Premier o Niu Sauelese Paul Toole, ua tele soifua ua laveaina mai ona o le faia o nei suega. Ua faamatuu mai luga o le upega tafailagi ata o se faalavelave na aafia ai se tagata i manuaga o le faiai se i tulou ina ua fetauaina le oso faia e nisi i le amataga o lenei tausaga lea ua faaaoga mai e leoleo le video lea mo a latou suesuega. O le vevesi na tulai mai i le kāpaka o se Community Hall i Bridge Street i Lidcombe i le aso 19 o Mate o le tausaga nei. O lo o iloa atu ai i ata o le CCTV se kulupu o ni alii o lo o siomia se taavale o le ituaiga o le Honda CRV i le kāpaka lea ma vaai ai le amata ane o se fusuaga ua aafia ai le alii e 27 tausaga i Manuaga Tuga i le ulu. E manatu leoleo na osofaia le tagata lea i se aga ese. Sa aveina atu i le falemai Westmead ma fai i ai se taotoga ma o lo o faasolosolo ina manuia. Ua faamatala mai e leoleo i le aso, o i latou o lo o masalomia o ni tagata Pasefika pe Maoli foi, ma ua talosaga leoleo i nisi e silafia ia latou ia i latou ia ia fesootai ane. Ma le tala mulimuli o le aso a taeao lea ua fuafua e amata ai taaloga o le World Schools Sevens 2022 lea e tausinio ai foi aualii ma tamaitai mai si o tatou atunuu o Samoa. O le pepa o faamatalaga mai le Lakapi Samoa ua faailoa ai, o le malae a le kalapu lakapi a Pakuranga e faia ai lea taamilosaga i le aso a taeao ma le Aso Sa o lumanai nei. O le faiaoga o le au teine o Afa Aiono ua maea ona ia filifilia lana au, ma fai mai le pepa o faamatalaga sa fili mai lava ia i latou sa tausinio i taamilosaga aoga sa faia i le tausaga lenei. O le au la tamaitai e aofia ai Alofa Aiono, Ann Aiono, Lisoete Tapumanaia, Faaaloalo 27, Iloga Leu, Janelle Ferretti, Madeline Faalelea, Mahana Matavai, Mana Vaalii, Rose Onosai, Viiga Samasoni ma Maia Tauaa. O le Pulega o le Faiaoga Lagolago Vaovasa Manaia Tuua Tamala, Pule o le Au o Sani Matamu Toa ma le Faiaoga o Afa Aiono. I le itupa o Alii, e pei ona faamauina o i latou ua filifilia Bitna Willie, James Usoalii, Kirisimasi Douglas, Kolise Sulufai, Laulima Pena, Lavanta Stowers, Lotu Tamaiti Tautala, Malakesi Puna, Maoluma Pasa, Panaua Niulevaea, Peniamina Vaiavii, Ravuama Seruvakula. O le faiaoga ulu o le au, Matamua Iupati Junior Salima o le faiaoga lagolago le ala i le Pule Reupena Levasa ma le Pule o le Au Taaveli Tasi. Ia, manuia le faamoemoe o alii ma tamaitai aoga o si o tatou atunuu i nei foi taaloga, manuia foi ma le faaiuga o le vaiaso. Faasoifua ia.